dab laug Yias lub tsev ces koj nto tag li no na. Ces hnub no yuav pab yuav pib tsa cov las qha saum na, tab sis mas cov dab laug lawv tseem noj tshais lawv tsis tau tuaj ces nkawd ob txiv tub ua qhov rooj ua ntej na. Ua lub qhov rooj ua ntej rau ib pliag lawv tuaj no ces mam li tsa lub las qha saum no. Lawv lub qhov rooj qhav kawg, lawv lub qhov rooj zoo nkauj kawg. Kuv nkag pais coj nej pais saib sab hauv na, sab hauv tseem tsis tau tiav tab sis peb mus saib ua ntej na. Tshuav, neb tseem ua tej qhov rai tim no los tag kis neb mam ua na. Sab hauv ces ua laib zoo no, laib zoo no ces, sab nram no yog sab qhov chaw rauv taws na, xev qhov chaw rauv taws nram no thiab chaw pw, chaw pw thiab rauv taws rau nram no na. Ces hoob nab los ua kiag rau nraum lub qhov khawb dub dub nraud xwb na. Kuj yog ua laib zoo nkauj kawg li. Rau siab ua tsuj kom tiav ib ob hnub no ces yuav pais tsev na. Cov tsoom saib sawv daws twb tos tos tias cas ntev ua luaj li tsis pom yuav ncej thiab yuav pob zeb yus yuav no xwb es tsis pom ua lub tsev li, lub tsev zoo li cas lawm no. Ces hnub no kuv coj nej los saib li no na. Ces tab tom thib lawm pawg ntoo nram no, pawg ntoo nram no ces ib pliag yuav muab tsa las qha na. Yog tab tom ua qhov rooj rau. Tshuav ib pawg ntoo pem no thiab. Cov yees thab thiab cov ntoo nyob pem no ib pliag ces npaj tsa na. Lawv ces zoo li no, twb yuav tiav lawm thiab tab sis mas no tsawg xwb ces tseem yuav tos cov dab laug lawv noj tshais tag los mam tuaj nrog wb tsa na. Cov niam txiv ces